yr etholiadau Prydeinig cyntaf, dim ond dynion cyfoethog iawn oedd yn cael pleidleisio. Dros y blynyddoedd, mae mwy a mwy o bobl wedi mynnu ac ennill yr hawl i bleidleisio. Os ydych chi'n 16 oed neu'n hŷn ar ddiwrnod yr etholiad ac yn byw yng Nghymru, gallwch bleidleisio i ddewis aelodau am dymor o 5 mlynedd. I wneud penderfyniadau ar faterion sy'n effeithio ar eich bywyd bob dydd. Ond sut byddwch chi'n gwybod dros bwy i bleidleisio? Bydd y mwyafrif o ymgeiswyr yn sefyll dros blaid gwleidyddol. Cyn etholiad, bydd pleidiau hynny yn cyhoeddi manifesto, dogfen sy'n esbonio beth maen nhw'n gobeithio ei wneud os bydden nhw'n ennill. Mae rhain yn cael eu cyhoeddi yn yr wythnosau cyn yr etholiad ar wefannau'r pleidiau ac ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae'n bosib y cewch flas ar flaenoriaethau'r pleidiau ar ymgeiswyr ar y teledu hefyd, mewn dadleuon gwleidyddol a darllediadau pleidiau gwleidyddol. Ydy pleidleisio'n syml? Ydy! Gallwch chi gofrestru ar-lein ac mae'n cymryd 5 munud. Unwaith i chi gofrestru, byddwch chi'n cael gwybod drwy'r post ble mae'r orsaf bleidleisio yn eich ardal chi, a gallwch chi fynd yno rhwng 7 y bore a 10 yr hwyr ar ddiwrnod yr etholiad i fwrwch pleidlais. Does dim angen mynd na dim byd gyda chi, dim ond mynd yno eich hun. Mae'n bosib pleidleisio drwy ddwy ffordd arall. Os nad yw hyn yn gyfleus i chi, gallwch wneud cais i bleidleisio drwy'r post. Neu, os na fedrwch fynd i'r orsaf bleidleisio, gallwch ofyn i rywun arall bleidleisio ar eich rhan.